วัสดีครับมาต่อกันมันต่อจาก ต่อจากเมื่อเช้าเราต้องกลับไปหามาธาสวัสดีครับคุณเจนทำไมถึงสวัสดีอีกรอบสวัสดีครับ Second toggle. Stay down. เมื่อเช้าก็ให้เป็นเรื่องของเมื่อเช้าครับเมื่อวานก็ให้เป็นเรื่องของเมื่อวานเรื่องระหว่างเราก็ปล่อยให้มันเป็นแล้วแต่เวรแต่กรรมจิวสวัสดีนะฉันไปทำงานมานะเดี๋ยวเราออกไปผจญภัยกันต่อนะเดี๋ยวโทโก้กลับมาลูบหัวหน่อย Now feel good, boy. Fresh cut. Come and have a look. Don't be shy. Make sure you're aiming that at the fish there, son. สวัสดีมาท่า Ah, you're back. กลับมาแล้วสินะ Thanks for taking care of that. The abbot had a message for you. มีข้อความถึงคุณด้วย Two more have succumbed. Two more I have succumbed. see. คนของมาท่าตายนะ Come upstairs. ขึ้นไปข้างบนกัน Come upstairs. So, now you know, eh? I've seen plenty of bearers die on the battlefield. But never like that. ฉันเห็นแบร์เรอร์ All because they were born ตายมากมายใน different. สนามรบแต่ไม่เคยเห็นอะไรแบบ Powers นี้เลย that be can't take away their gift, so they strip them of their humanity instead. Oh, there's plenty who pity a bearer's plight. But so long as we're content to sit around, weeping for those on whose broken backs we're carried, we ain't gonna change nothing. And so you lend Sid your strength? What little of it I have. Used profits from this place to buy the poor buggers. So when the abbot told us the bearers were yours... Aye, they're my property, at least by law. Any still fit to work fetch a price beyond my means. All I can do is care for those who are past mending.
But it's not all doom and gloom. Bernard's finished fixing that bridge for you. You can carry on to Eastpool now. สะพานเสร็จ You've แล้ว got questions that need answering, ain't you? Well, I wish you luck. Thank you, Martha. Oh, I almost forgot. กับลืมไปลืมอะไร Sid and I have other friends in Rosaria. Wear this and they'll know you for one of us. สัญลักษณ์อีกแล้วเฮ้ย I know that you will always be welcome here. You were right, Sid. It really is them. Lord Rosfield and Lady Warwick have come back to us. And long may they stay. เยโดเขารู้ไว้นะว่าเราเป็นใครอ่ะแต่เขาไม่พูดเว้ยมีการโค้งคำนับตอนเราเดินไปข้างหลังด้วยเฮ้ยซิดเหรอ Sid. เซดอุ้ย Ah, Clive. นั่นไง You're not where I left you. แขนเป็นหินแล้ว I did, aye. With 1,000 little lightning bolts. Can't fling them around the way I used to. ไม่ทุก Think คน of ต้อง it as my decoration for long service and ทุกคนต้องตายเหรอ exemplary ที่ misconduct. ใช้พลังอ่ะ ใช้คริสตัลจุดไฟเลย โห3 โดมิแนนต์อ่ะ But you didn't come here to compare war wounds. We didn't. Thank you, Sid. For everything. If you want to leave, that's your lookout. I'm sure you'll have a long and happy life together if you stay out of my way. Sid! Oh. I knew a girl back in the day. She was a slave to her fate, just like you. พูดถึงเบเนดิก้าเขาเป็นทาส I wanted to save her. ฉันต้องการจะช่วยชีวิตเธอ For a while, I even thought I could. But just because you think something doesn't make it true. Sid. อ๋อเศร้าเลย เบเนดิก้าตาย I'm no savior. Just a conceited old fool. I talk about people forging their own futures. But instead of handing them the hammer, I beat them with my own. And if no bugger wants to listen to what you've got to say, you might as well keep your gob shut. ภาษาอะไรวะเนี่ย But Clive, I will say this. You're not a monster. You're the same man you've always been. เจ้าไม่ใช่ปีศาจหรอก Accept that, and you may yet Joe, escape your fate. ผู้ชายที่เจ้าเคยเป็นมา Look, lad, you've had a ขอบ hard คุณ life, พี่เจนสำหรับ500 บิตครับ and I don't see it getting much easier. You might not be ableจะไป to ไหนอะครับ save anyone else, but at the very least, you can save yourself. อ่านซื้อสอบอะครับ I'll try. And Jill, I'm sorry we didn't get a chance to talk, but I trust you'll take good care of the boy. Yes, I will. ฉันคิดว่า Is that the last of it? Aye. We'd best head back then. Wouldn't want to keep Nan waiting. ดื่มยาทานน้ำเยอะๆนะครับ Ta-ra then.
ดื่มยาทานน้ำไม่เยอะนะครับจะได้โตไวI have to find him before the... Can't talk now, Oh, you're Clive, aren't you? ๆ Clive Martha told me all about you. Word is you're a devil with that blade. You look like you're in a hurry. Where are you going? Not far, I hope. But I dare not waste a moment. It might cost a man his life. Sounds serious. คุณเจนน่าจะเป็นบ้าขึ้นมาทุกทียิ้มอะไรครับ Not so much what happened as what might. They've discovered he's a bearer, see? And now, one of his erstwhile friends and neighbours wants to see him clapped in chains. ต้องตบตูดด้วยไหม Where is this bearer? He wasn't fool enough to wait for the Imperials to arrive. Poor sod took to the road, left his whole life behind. But they'll be after him before long. I need to find him and get him to safety, fast. Here, if you've the time and the inclination, I could do with a hand. Will you help me find him? Of course Of course. we We bearers have to look out for each other. Thank you, Clive. With your help, we might catch up with him yet. His name's Norris. We need to find him and get him to Martha before the Imperials sniff him out. You found him yet? Tuck, We wouldn't hey, catch how a are- bastard standing around clucking like old hens. ฝันดีครับ That fucking คุณเจน snake played me false, acted like he was one of us, and the old time he was one of them. We need him caught and handed over to the Imperials. Hanging's Fandy tooนะครับ good คุณเจน for him. Well, go on then. If he gets away, I'll see you fitted for a noose. All right, Ronald. We were just leaving. Look, this one's here to help. I was just filling him in. Ha! Send a bearer to catch a bearer, is it? โอเค Not bloody likely. That's it. I'll find the bastard myself. Come on now, Ron. It's dangerous out there. We wouldn't want you to come to any harm. You want something done right, you don't send a bearer. Clive, this might take a while. You start hunting our man, and I'll be along once I put Ronald's mind at ease. Someone said they saw Norris heading for the Fallen Gate. Maybe you could ask if anyone over that way knows anything. We have to find him. Don't let him slip through our grasp. มันบอก I ว่า better find this Norris before Ronald takes matters into his own hands. Bearers are hardly difficult to spot. What did he mean about being played false, I wonder? Here, you're that bearer who works for Martha, aren't you? Can you give me a hand? Curse my luck. I dropped my crystal off a cliff into the bloody swamp like an utter fool. Now, I've not got your knack, see, and I need that shard to chill my fish if I'm to take him to market. It's just a short climb down. I'll make it worth your while. ผู้ชายคนนี้ทำคริสตัลตกลงไปแม่น้ำครับแล้วก็เขาจะขอให้เราไปเอาคริสตัลของเขากลับคืนมา There may be one thing I failed to mention about the crystal. A creature might have already claimed it. Claimed it. เคลมเลย All right, eaten it, but only might have, you understand. There were a lot of bog crabs down there. Nasty buggers, them. อ๋อเป็นปูครับปูได้คริส Sounds like ตัล I ไป need to break a few shells. Oh, don't worry, there weren't too many of them. A veritable walk in the marsh, as they say, the ladders, right over there. ข้างล่างมีปูให้ลงไปฆ่าปูเพราะว่าปูขโมยคริสตัลไปเป็นพ่อค้าขายปลาครับถ้าเกิดไม่ได้คริสตัลก็คือเขาก็จะไม่มีคริสตัลมาดูแลปลาไซด์เควสจ้ะเอาลงไปทำไปฆ่าปูก่อนหาเงินมาซื้อของชีวิตของเราต้องทำงานนะเราเป็นเจ้าชายนะทำไมเราถึงต้องมาทำงานด้วยไปครับพี่ปู Never heard of crabs eating crystal. This should be interesting. That's enough. Stay down. Give them all you've got, boys.
must be it. No point spending any more time down here than I have to. ทำไมดุจังวะเราได้คริสตัลกลับมาแล้วเควสมันง่ายๆอ่ะเนาะพี่ต้อมไม่ดูย้อนหลังเลยครับ Well, any luck? เป็นไง Yours, I presume. Four Crystal อ่ะดีไหม You found it! Oh, thank you! อ๋อ Any longer out in the sun and my catch would have made for poor eating indeed. Be more careful next time. Oh, I will, I promise. No point casting my nets of a morning if I'm without a crystal to see the catch to town. There was a time เป็นคริสตัลน้ำแข็ง honest นะ folk could get new ones เอา whenever ไว้ they แช่ปลา wanted. Can't now, though, ไม่ not สร้าง for ตู้ love เย็น nor วะ money. Crystals are scarce, and the Empire tightens its purse strings more every day. Lose this little beauty again, and I might as well scrap my nets and take to begging. นี่ไม่ได้ทำในเรื่องหลักนะทำไซด์เควสที่เป็นสีเขียวๆอ่ะนั่นคือไซด์เควสหลักคือสีแดงอะไรวะนี่ไง Bearer นี่ไง Bearer You don't know a man called Norris, do you? รู้จักคนชื่อนอริสไหมฉันรู้จักนะ that way not too long back. เขาวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ Right, Ullery. And he had a lantern with him for some reason. Never known him to stay out after dark. He was making for the marshes then. All right. โอเคเจอแล้ว Thank you. โอ้วิ่งไปนู่นแล้วโดดไปตายปะไม่ตายโดดไม่ได้โดดได้ปะเออเดี๋ยวก่อนนะอ๋อต้องลงบันไดอันนี้เขาบอกให้เราตามหา Bearer จะเรียกเขาว่าอะไรดีเรียกว่าทาสก็ไม่ได้ That's one of our branded. You can't have got far. I better keep my eyes peeled. เนี่ยอยู่แถวนี้น่าจะอยู่ไหนวะเขาบอกอยู่แถวนี้นี่ไงอะไรอ่ะตะเกียง A lantern. ตะเกียงอะ The one Norris was carrying, no doubt. น่าจะเป็นสิ่งที่นอริสเอามาด้วยอ่ะไม่ต้องส At ง least สัย I know which way he went. ฉันคิดว่าเขาน่าจะไปทางนี้นะนั่นไง Someone made short work of them. ไม่รู้ว่ามันแปลว่าเฉลยได้ปะ Someone was Norris. มันแปลว่าอะไรอ่ะผมไม่หาความหมายมันไม่มีหาให้ผมหน่อยอ่ะแปลว่าเฉลยได้ปะ Norris, I presume. นอริสใช่ไหมไม่ใช่ Leave me be. อ๋อใช่ด้วย You
You were never branded. So that's how you stayed hidden. Ronald sent you after me, did he? Set an Imperial dog on his best friend. But we were so close. I'll never forget the hatred in his eyes. But it doesn't matter now. I will not become a slave. As one bearer to another, please. Don't do ไม่ได้ this. แปลว่าเฉลยไม่ได้ดิ You แบรเรอร์ know คือค how น they ที่ใช้เว treat ทได้ our ไง kind. Ronald didn't send me. One of Martha's men did. He wanted to make sure you were safe. I don't understand. ฉันไม่เข้าใจอ่ะ Martha takes in Paris. She's a friend. You can trust her. Believe me. เชื่อใจมาธาได้ ฉันไม่เคยรู้เลย I can't say I'm surprised, though. She has a kind heart. Kinder than most. Just wait here and stay out of sight. You'll be among friends soon enough. Thank you. There's few would have been so kind. ไม่ได้มาจับตัวนะ Sorry. ขอโทษด้วยนะ You're no Imperial dog. มันไม่ใช่หมารับใช้ของพวกจั Far กรวรร from ดิ it. I've been called worse. Oh, I found a lantern back there. I assume it's yours. Thanks. I dropped it when those creatures attacked me. Those creatures attack me. If I'm honest, I wasn't all that sorry to be rid of it. Ron gave it to me. All right. I'll keep hold of it. I might be able to use it to put an end to the Imperial surge before it begins. ไม่มีอะไรสำคัญก็แค่แบบว่า Bear without a brand. To have lived free for so many years. Only to be betrayed by a friend. คือเขาก็เป็นเหมือนเราครับแต่ยังไม่ได้ถูกตีตราไงยังไม่ได้ถูกเอาอะไรมาไว้ที่หน้าไงอ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยแบรนด์ก็คือสัญลักษณ์หรือไม่ก็ตาใช่ไหมแบรนด์เด็ดก็คือถูกตีตาอย่างนี้ป่ะไม่รู้นะวันนี้แบบว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะมันเติม ED อ่ะไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้คนจะเรียกว่าอะไรแต่ bearer เนี่ย bearer เขาแจ้งข่าวให้รู้ว่า I'll be fucked if I'm leaving this to a... There you are, Clive. How goes the search? Well branded. Have you found the bastard yet? Only what was left of him. A corpse, torn apart by monsters. And this. อ๋อนี่โกหก Let me see that. No. It can't be. เป็นไปไม่ได้ Shall we consider that the end of the matter then? Or do you need to see a body? อยากดูศพไหมล่ะ No. I mean, I've no use for bearer bones. He's dead. Let that be an end to it. Only wish those whose job it was had done what they were supposed to do and spotted him sooner. Letting a bearer go about without a brand? It's not right, I tell you. Who'll want anything to do with me now, eh? There goes the bearer lover, they'll say. I'll be a laughing stock. บ่นเก่งใช่ไหม Is it true, Clive? Is Norris really... จริงใช่ไหม He's Norris alive. เขายังมีชีวิตอยู่ You'll find him in a hut in the marshes. He's expecting you. Oh, you crafty. Still, you did the right thing. Thank you. It's not much considering, but please, take this. อะไรให้อะไรติดสินบนนะเราอ่ะเฮ้ยได้อยู่ไปลุยต่อมุ่งหน้าไปยัง East Pool The bridge to East Pool's mending. I'm a slumbering chocobo. Welcome to the Brotherhood. นี่ไงซ่อมสะพานเสร็จแล้ว
Don't you worry about them boards. I use good solid lumber. Martha said the blight had spread even further south, pushing yet more monsters down with it. I dare say we'll be seeing a few along the way. Then we shall have to keep our wits ใคร about ร้องว่ามัน us. ไม่กว้างวะ It's over. แมงมุมแมงมุมแมงมุมแมงป่องแมงป่องแมงป่อง Stay down. You're finished. เฮ้ยเต่าเต่าอีกแล้วเต่าเต่า No holding back. Not this time. มาเนี่ยลงมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเย้เย้โอ้โหคอมโบรัวๆครับหุ้ยอะไรอ่ะชี้ออกนอกอาณาเขตแล้วกลับมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอNot this time. My wounds, boy. Keep your distance.
ไปนอกลูกนอกทางแล้วไปเต่าตัวเดียวล่อไป5 ทีมีคนด้วยเหรอGive them all you've got, boy. It's over.โอเคไปไงอ่ะมีไซด์เควสอยู่แถวนี้ด้วยนะ เฮ้ยไซด์เควสอยู่ข้างหลังวะประตูวาร์ปด้วยป่ะเนี่ย It's the same as the one back at the hideaway. นี่คืออะไรอ่ะ Doesn't seem to be working though. ดูมันใช้งานไม่ได้นะมันเหมือนอยู่ที่ไฮเวย์เลยอ่ะพี่ต้อมกินข้าวยังครับโอ้โหซูดปากเลยอะไม่รู้จะอัพอะไรดีอ่ะเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน You there, over here. Excuse me, I'll use that blade. กินแล้วครับ Curse my luck. I'm branded. No time to haggle with whoever holds your leash. Wait. That's the slumbering chocobo you're wearing. You and the Marfors, are you? Good. She won't begrudge me the use of you then. Well, there's wolves about. We tried dealing with them ourselves. Made out bait, think we might swoop in and slaughter the lot. But we didn't expect the pack to be quite so bloody big. I expect the blight drove them here. They must have fled their homes for greener pastures. We'd hoped empty bellies might make them easy prey. We'd made them mean instead. Martha's no fool, so she must see something in you. Do us a favor and get rid of them, will you? มันบอกให้ช่วยกำจัดสัตว์ร้ายครับ
I suppose those wolves pose a threat to คือทุกคน everyone. แม่งบูลลี่เราเว้ยแบบว่า Hey, that's what I'm กำลัง talking จะขอความ about. ช่วยเหลือแล้วแบบเห็นสัญลักษณ์ที่หน้าเราแล้วก็แบบ Greedy bastard just stood ไม่เอา over ดีกว่าอะไร yonder, เงี้ย finishing off our bait. When you've seen to every last one of them, go and speak to my friend over the bridge. Bryce, his name is. They want to know if it's safe to come across. All right, off you go then. สัตว์ร้ายคืออะไรสัตว์ร้ายที่เขาบอกคืออะไร slay the beast drawn to the bed ก็คือฆ่าไอ้พวกนี้เพื่อเป็นเหยื่อล่อของอะไรสักอย่างนึง Hungry, all right. Hungry and mean. จางไปยิงไป Don't let them get away. Gotta find this Bryce. Let him know the road's safe. วิเหมือนท้าทายอ่ะเหมือนชอบความยากอ่ะเฮ้ยตัวใหม่นี่อ๋อมินาทอร์มาดิครับมาดิครับอุ้ยขอโทษอุ้ยนั่งไม่ตกเลยนี่ไงลงมานี่ลงมา ขอบคุณครับพี่เกสสวัสดีครับพี่เกส A little help. Yeah. วายย่อครับพี่เกสโอ้รู้เยอะรู้เยอะ That's enough. How are you ครับสบายดีครับพี่เกสเหนื่อยไหมเหนื่อยครับเล่นเกมแล้วก็หายเหนื่อยครับตลกไหมพี่เกสเข้ามาทักทายผมก็หายเหนื่อยแล้วครับพี่เกสเข้ามาทักทายน้องก็หายเหนื่อยแล้วครับคิดถึงก็เข้ามาดูสตรีมครับพี่คิดถึงก็เข้าแวะมาหาผมบ้างครับอาจจะแวะมาแต่ผมไม่เห็นก็บางทีก็พิมพ์ทักทายก็ได้ครับ
เอ้าพอพูดใกล้ไมค์แล้วมีคนตื่นนะก็ไม่ดีนะเดี๋ยว You, Bryce? What's it to you, bearer? Your friend asked me to get rid of the wolves, so I got rid of the wolves. You'd have me believe a single bearer slew the entire pack. Then again, if you didn't, you wouldn't be on this side of the bridge. Bugger me, you're a tough one, aren't you? Oh, Frederick! You wily bastard. I never thought to pit beast against beast like that. You served us well, bearer. Be sure to pass our thanks to your master. พี่ต้อมครับฝากกอดพี่เกดด้วยนะครับ Look, the windmills. That must be Eastpool. ดูสิกังหันลมนั่นน่าจะเป็น East Pool แน่ๆเลยมีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะฟันดีครับ Stay down. ทำไมฝากไม่ได้ล่ะครับหัวใจพี่ยังมาฝากไว้กับผมเลยทำไมแค่ฝากกอดจะฝากไม่ได้ครับ I remember coming here with Lord Murdoch when I was young. Rosaria seemed a very different place back then. Drink up now, my darlings. เหมือนที่พี่ฝากกับคนอื่นนะครับพี่ฝากหลายคนพี่ไม่ได้ฝากผมคนเดียวฝากพี่โจฝากพี่นนท์อะไรเงี้ยฝากอยากกินชาบูเลยอ่ะอยากกินชาบูมีเธอนี่อยากกินชาบูฟรีๆแถวนี้มีไหมถ้ามียกมือมาThis might take a while. อยากกินชาบูอะอยากกินชาบูอยากกินแบบที่พี่เกดไปกินวันนั้นน่ะกินกับใครนะ How tall are you? A little help. เราอะนะนี่ก็แซวไปเรื่อยครับ Can't take much more of it. Not this time.
ใครอยากจะโดนหยุ่มกันไม่มีครับเราต้องได้กินครับอยากกินต้องได้กินเป็นไงบ้างครับพี่เกศวันนี้สบายดีไหมครับทำงานเหนื่อยไหมครับกินข้าวหรือยังเขาดูแลพี่เกศดีหรือเปล่า จะถือสาน้องนะครับน้องเขาแซวไปเรื่อยครับวาจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับยิ่งไม่ค่อยมีคนดูอยู่หรือพูดแซวพี่เกศไม่เข้ามาอีก Quiet, isn't it? เงียบจัง Yes. Yes. You're Clive Rossfield. คุณคือ Clive Rossfield โอ้คุณพระ It's me, Hannah, Rodney Murdoch's wife. อุ๊ยภรรยาของ Lady Hannah. ภรรยาของ Murdoch Oh, I knew it was you. ฉันรู้ว่าเป็นเธอแน่ๆเลย You haven't changed at all. เธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเธอไม่เปลี่ยนไปเลย Marquis and Jill too. It's so good to see you both again. ดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นเธอทั้งสองคนอีก It's good to see you too, Lady Hannah. หลอร์ด Murdoch คืออาจารย์เราอะครับที่โดนเราเผาตายครับ อันนี้ภรรยาของหลอร์ด Murdoch 2 เดือนมานี้ทำงานหนักมากฮะนอนไม่เป็นเวลาเลย If you have time, you simply must come back to the house. I haven't much to offer, but what is mine is yours. มีเวลาก็นอนอย่างเดียวมีเวลาคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับ We should be delighted. And you have been wandering the world ever since. เวลาไหนบ้างครับ I can well understand fleeing from those iron blood brutes. But oh, to take to the road at such a tender age. It wasn't easy, but we survived, and รู้สึกผิดครับ And now we're back. Clive รู้สึกผิด It's wonderful to see you safe and well, Lady Hannah. Ooh, ลวกปากแจ่วฮ้อนอร่อย Do มาก you think you will stay here, in Eastpool? Rosalith still enjoys the Mother Crystal's blessing, does it not? You could always move. This house holds a lot of memories for me. ผมขอพูดคำหยาบได้ไหมครับ So long as I can live here in peace, here I shall stay. Not that it matters. The capital is closed to civilians, by order of the Duchess. Or should I say, ไม่ใช่วันนี้ผมไปกินข้าวครับเจ้าของร้านน่ะ Annabella's marriage to the Emperor ผ of มสั่ง Sanbreque น้ำเขาใช่ไหมผม heralded สั่ a ง great โค้ many ก changes here. yes, of course. เขาก็เดินมาเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าเฮีย I didn't mean to. ใช้หำเปิดได้ Please, there is nothing to forgive. ผมก็มองหน้าเฮีย Would my mother notไม่ make เชื่ an อ exception for you and your husband? Surely she would not เฮียเขาก็เลย refuse โช the ว์ Lord Commander. หำ You haven't heard then. เปิดขวดให้เขาหน่อยเรียกบักหำ Rodney passed away on the night of the fire. เอาไม่หา He never returned from Phoenix Gate.
นี่ไงฆ่าจริงด้วย Clive. My poor child. You look pale. All this traveling must have taken its toll. โอ้ย I insist you rest. We can talk later. อย่าใจดีขนาดนั้นสิ Are you sure you don't want to sleep inside? แน่ใจนะว่าจะไม่ไปนอนข้างใน I can't. Not after what I did. ไม่ได้หรอกหลังจากที่ฉันทำ Lady Hannah said she would prepare a change of clothes for you in the morning. เรนนี่ฮานะบอกว่าจะเตรียม She เสื้อ really ผ้า has ไว้ been ให้ very kind. พรุ่งนี้เธอใจดีเหลือเกิน คือเราฆ่าผัวเขาครับ เราฆ่าผัวเลดี้ฮานะรู้สึกผิดเลยฮะพระเอก13 years of killing. 13 ปีของการฆ่าฟัน 13 years without the faintest glimmer of hope. โอ้โห It was only Joshua that kept me going. I swore that I would avenge his death. That I would kill his killer. That was the only thing that gave my life any meaning. But if it was me who killed Joshua and Murdoch and all the others, then why the hell am I still breathing? โอ้ยเฮีย I ask myself the same. When I fought, hundreds died. There were so many bodies, so many lives cut short in their prime. That day in Dalmacia, I wanted to join them. I wanted it all to end. I couldn't bear it anymore. If living meant being that, better to be just another body. ทำไมมันเศร้าจังวะ I'm sorry. จูบกันจูบกัน Do you remember that night on the balcony? จำได้ไหม When we looked up at the moon? ที่ระเบียงอะที่เราขอ I พ said ร a prayer to Metia and กับ that เม prayer เทีย was answered. You came back to me. The heavens must have a plan for us. แย่ดออาเยอะเฮ้ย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  We should get some rest. Right. เนี่ยมึงเขินอะไรกันเนี่ย Good night, Clive. Sleep well. ฝันดีนะไม่เห็นมีหันมาบอกฝันดีนี่ปล่อยหมานอนเหงาอยู่ข้างนอกคนไปพอดรักกันข้างใน Thank you. เฮ้ย Diana. Perhaps now people will not flee. เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ You look just like Elwyn did when he was your age. เหมือนเอ็ดวิน ตอนอายุเท่ากันเลย Some of my father's old clothes. โอ้โหเสื้อพ่อครับ Oh, before Elwyn became Archduke. ก่อนที่ our เอ็ด families วิน would จะเป็น often อาร์ค summon ดุก together. He ครอบ and ครัวของเรา Rodney were น่ะ like brothers. ไป These ด้วยกัน clothes บ่อ have ย been in a wardrobe for years, เย้ collecting cobwebs นี่คือชุด along สง with คราม everything else. Well, I'm very grateful for them. And sorry for depriving you of your memories. Not at all. โอ้โหชุดหล่อ It's จัง what your father would have wanted. ชุดในหน้าปกเลยครับอ๋อโอเคมันมีที่มาคือชุดพ่อโอเค
They suit you well. Thank you, Lady Hannah. Yes, thank you. You've been most kind. No, I should thank you. ฉันสิต้องขอบคุณ It may only have been for a short while, but seeing you again took me back to happier การที่ได้เห็นพวก times. เธอทำให้ฉันมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง Fare you well, my lord and lady. โอ้ย And you, Lady Hannah. หล่อจริงๆโอ้จังหวะจิเมื่อกี้เจ็บฟัน If we follow the road to the north, it should take us all the way to Phoenix Gate. Let's go. หล่อจริงๆป่ะคุณเอ้ยให้ตายเถอะเดี๋ยวขออนุญาตดูดาบหน่อยโอ้เราจะซื้อดาบทำไมวะดาบพ่อเราไปซื้อดาบเห็นไหมของอย่างอื่นกากไปเลยอะไปอันนี้ก็ต่อ I กับ fear ไซมัส that the old road to Phoenix Gate was lost to the Blight many years ago. Have care out there, both of you. อ๋อเขาบอกว่าเส้นทางที่จะไปที่ประตูฟีนิกซ์นะครับมันเหมือนมันเรียกว่าอะไรวะมันไม่สว่างหรอ not bright Well met, friend. There you are. ซื้อยาไปก่อน Here you go. ยาจำเป็นครับ You? Those are Elwyn's. Oh, By yeah. the flames. You're his firstborn. Clive Rosfield. เธอคือลูกคนแรกของเขา คุณเข้าใจผิดแล้ว Oh, you can't fool me, my lord. You're the very ท่านโกหก image ข้า of ไม่ your ได้หรอก father. นายท่าน And that would be true even if you weren't ท่าน wearing ดู his clothes. ท่านดูเหมือนพ่อ The ฉันมาก self-same garments Hannah was keeping for you, if I'm not mistaken. She always swore that she would never part with them until the day Elwyn's sons โอ้ returned. เก็บเสื้อไว้ให้เราครับ And now that day has come. Why, you'll be able to take your bearers back as well. My bearers. My bearer Forgive me, Master Mayor. I was a child when last I came to Eastport. I didn't recognize you. Oh, I'd be surprised if you recognized anything at all. Much has changed since Rosaria fell to the Empire. Not least for the bearers, who once served her noble families. เรามีคนรับ When the ใช้เหรอ Ironblood sacked Rosalith 13 years back, many who lost their masters fled here in search of sanctuary. And never returned. Aye. The plan was to send them home once we'd won back the capital. But then the Imperials arrived. Rosaria became a province of Sanbrec. The duchy was dissolved, and they no longer had any home to return to. Back in your father's day, any bearer who lost their master became a ward of the duchy. We'd hand them over to the sheriffs, and they'd be assigned a new position. But when we saw how the Empire treated their branded
We knew that wasn't an option. So they've been here ever since. And now you want to give them to me? They're yours by right, Lord Rosfield. Bequeathed you by your late father. And they'd be better off serving you than hiding here. Indeed, many of them used to serve your house, and still consider the Rosfields their masters. I'm no one's master. Not anymore. They wouldn't be safe with me. I understand. You'll forgive an old man his fanciful notions. Been daydreaming for too long. But still, I would ask a favor of you. A small mercy. If it is within my power. One of the bearers is an elderly fellow who still swears absolute loyalty to Archduke Elwyn. I don't ask that you take him into your service, only that you meet with him. Let him see that Elwyn's son still lives, and that he's as fine a man as his father ever was. It would be my honor. Thank you, my lord. He sits by the well most days, watching the people go about their business. If you could show him your face, I would be most grateful. คืออย่างนี้ครับ As fine a man as my father. บริเวณเนี้ยบริเวณ You're ที่เรีย not ก so ว่า very different, you know. Especially dressed like that. Come on, let's go and meet that bearer. บริเวณเนี้ยบริเวณที่เรียกว่า East Pool เนี่ยครับเหมือนพ่อของไพรฟ์ครับก็คือพ่อพระเอกนะแบบว่าเขาช่วยคนที่มีตาสัญลักษณ์ที่หน้าเอาไว้เยอะมากๆแล้วก็แบบคนพวกนี้ก็สาบานว่าจะรับใช้ตระกูลของพระเอกอะครับทีเนี้ยในเมื่อนายท่านของเขาแบบในพ่อของพระเอกตายไปใช่ไหมครับทุกคนที่แบบอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อพระเอกอะก็พร้อมที่จะแบบให้พระเอกอะเป็นแบบเป็นนายคนต่อไปอะไรเงี้ยครับแต่พระเอกบอกว่าเขาไม่สามารถดูแลใครได้หรอกใครที่อยู่ใกล้ๆเขาอะก็จะแบบไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย He's not here. ผู้เฒ่าเมื่อกี้ก็บอกว่าอย่างน้อยก็มาปรากฏตัวให้คนพวกนี้เห็นหน่อยให้ดีใจหน่อยว่าแบบลูกของนายท่านของเขายังมีชีวิตรอดอะไรเงี้ยแล้วการแต่งตัวอย่างนี้มันก็แบบเหมือนพ่อพระเอกมากด้วย Someone must have seen him. Speak with villager คุยกับหมู่บ้านคุยกับชาวบ้าน Well now, unfamiliar faces. เนี่ย What brings you to Eastpool, travellers? We're looking for an elderly bearer. Elderly bearer. You wouldn't happen to have seen him, would you? Ah, you mean the old boy who always waits by the well? Yes, that's him. เป็นคนแก่คนหนึ่งนะ What business do you have with him? มีธุระอะไรกับเขา If you เหรอ don't mind me asking. ขอโทษ You're นะที่ not ถาม from the capital too, are you? ไม่ได้มาจากเมืองหลวงใช่ไหม In a way. Well then, it's a pleasure to meet a fellow Rosalithian. I was born and raised down Market Street, and never would have left if Archduke Elwyn had survived the fire. It wasn't the same when the Duchess took over, though. Oh, the beatings, the evictions, the levies going up and up and up, even as the blight took half the harvest. Oh, listen to me, telling you what you already know. I'm sorry. I'm afraid I can't help you with your bearer either, though I doubt he'll have gone far. He comes here every day, almost as if he's waiting for something. เขาบอกว่ามาที่นี่ตลอดทุกวันแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ารออะไรมารออะไรไม่รู้เขามารออะไรนะ Good day, milady. What can I do for you? นั่นแน่เสียงหวานเนี่ย I'm looking for a bearer, an elderly fellow who used to serve the Rosfields. Have you seen him? Ah, that old loon. No. วันนี้ไม่เห็นเลย of him today. Funny, he's usually down by the well at this hour, cooking up his fantasy feasts. I'm sorry? Oh, he worked in the kitchens at Rosalet's castle back in the day. เขาทำงานอยู่ในห้องครัวในปราสาทโรสเรียน You'd often hear the Paul เขาน่าจะอยู่ที่นั่นเนี่ย way to the Archduke. Living in a dream he is. But better there than here, I suppose.
can't imagine the Vicereine stopping to trade tales with a bearer. Can you? No. Anyway, you'll be round here somewhere. Doubt he has the path to stray too far. Thank you. We'll keep looking. Hey, hold on a mo. Young Patrick, the chocobo keeper, might know where he is. He's taken the old bird under his wing, so to speak. He'll be in the stables. You should go and have a word with them. เขาน่าจะอยู่ที่คอก Patrick the chocobo keeper. Patrick the chocobo keeper ฟาร์มโชโกโบครับ I'm sorry, Jill, for making you do all this in my stead. It can't be helped if we're to keep up the pretense. Come on, let's head for the stables. ไม่ใช่ฟาร์มหรอกเป็นคอกประตูเปิดได้ปะไม่ได้ Patrick สวัสดี Where the bloody hell's he got to? Excuse me, but is something the matter? It's this bearer I've been minding. I take my eyes off him for 1 minute and he disappears. He's not in his usual spot by the well nor anywhere else in the village. You must be Patrick. I am, but... Patrick นี่คนนี้คือ And Patrick this bearer you're looking for, he's an elderly man who used to work in the Rosalith Castle kitchens, yes? That's the fella. How do you know all this? I've never seen you in Eastpool before, but you seem to know the place better than I do myself. Patrick บ่นว่าเขาแค่แบบกระพริบตาแบบหันหลังมาแค่เนี้ยแล้วคนที่เรากำลังตามหาอยู่ก็หายตัวไปแล้วอะไรเงี้ยจิวก็บอกว่าใช่เอลเดอร์อะไรหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าแพทริกก็บอกว่าอ้าวรู้ได้ยังไงเนี่ยรู้ดีกว่าฉันอีก You're on about to help me find him. He's been losing what little sense he had left of late, saying the sheriffs are coming to collect him and that he needs to go back to the castle. I was supposed to watch over him, keep him out of trouble. But if he's walked out on us, there's not a lot I can do. เขาพยายามจะกลับไปที่ปราสาทครับคนนั้นน่ะยังคิดว่าตัวเองแบบทำงานให้กับพ่อของพระเอกอยู่ We'll look for him outside. Thank you. I'm in your debt. I hope he hasn't wandered into trouble. Let's just concentrate on finding him. เขาบอกให้มาทางนี้อ่ะ Could he have strayed even further? เอาแล้วเป็นทางที่เราวิ่งมาแล้วแล้วมันเจอมังกรอ่ะโหชุดเท่จังวะThere's someone over there. เนี่ยมีคนอยู่ตรงนั้น It might be him. We should hurry. เขาแน่ๆเลย Company. ยุง We can't lead them to the old man. They need to die. Agreed. ไม่ทากอยอผิดพลาดใช่ไหมลุง ไม่ก็อะไรอ่ะ Don't let them get away. That's enough. You know what to do.สบายส้มอ่ะมันประหลาดมากนะ
นั่งมองหน้าผมแบบไม่กระพริบตาอยู่หน้าประตู Are you all right, my friend? ใครไปนอนก็ฝันดีล่วงหน้านะครับบ๊ายบายครับ Your Grace ใครมาดูทีหลังก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ I waited for you so long but you finally came I'm not who you think. Clive. Yes. Pray forgive my long delay. It's nothing, Your Grace. I prayed to the Founder that you would come. โอ้ยอย่างเศร้าอ่ะ Long last, he answered. Will we be returning to the castle then? There is still a place for me in the kitchens. No, my friend. We will not be returning to the castle, not yet. โอ้โห I'm on a very important expedition, one which may take some time. Could you wait for me in Eastpool until my journey is complete? I will come back for you then. I promise. Of course, Your Grace. For you, I would gladly wait until my dying day. Thank you, both of you. You've been most kind. The No, memory really. of serving the late Archduke was as one light in the darkness, and now that light burns a little more brightly. It's nothing but a fantasy, of course, but it's better than the truth of the matter. A damn sight better. The blight is on our doorstep. Our harvests are failing. The people are leaving in droves. If it weren't for Lady Hannah selling half her worldly goods to provide for the few of us who stayed behind, we would long since have starved. We want to keep the bearers safe here, we really do. But unless a miracle happens, we won't be able to spare a crust of bread to share between them soon enough. Is it really that bad? So bad, I even petitioned the Imperial garrison to take them. But when they found out where they'd come from, they damn near spat in our faces. Ducal dogs, they called them. Enemies of the Empire. I know a man named Sid who would gladly give a home to any bearer in need of one. Leave this with me. As soon as I return from Phoenix Gate, I'll speak with him. Thank you, my lord. Will you be passing through Eastpool on your way back? I should very much like to speak with you again, if you have the time, regarding the future of the village, and what might be done for Lady Hannah. After all, she's done for us. Yes, of course. I'll be back anon. Fare you well, my lord, my lady. I wish you a safe journey. เขาคนแก่ที่เราไปช่วยที่หน้าผานะครับเขามีความทรงจำเหมือนเขาแก่มากแล้วอะแล้วเขาก็รอพ่อของพระเอกอะกลับมาหาเขาแล้วก็แบบมาเรียกใช้เขาให้ไปเป็นพ่อครัวในปราสาทอีกอะไรเงี้ยครับทีนี้เขาน่าจะแก่มากแล้วอะจนแบบจำอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าความทรงจำอันนี้มันยังอยู่ในสมองเขาอะพระเอกก็เลยแบบตีเนียนมาว่าโอเคงั้นรอจนกว่าตัวพระเอกจะกลับมาแล้วเดี๋ยวจะพากลับไปที่ห้องครัวอีกครั้งหนึ่งจนกว่าการผจญภัยครั้งนี้มันจะเสร็จอะไรเงี้ยครับคนแก่นั้นก็บอกว่าเขารอได้แค่จนวันที่เขาตายอะไรเงี้ย ก็คือเขาพร้อมจะรอเสมอที่จะกลับไปทำอาหารในห้องครัวให้ตระกูลนี้อีกอะไรเงี้ย The Deadlands are aptly named. I didn't realize they were this close. No wonder their crops are failing. ทีนี้เราก็กลับมาคุยกับอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่า from the soil.
And when the last drop is drained, เสบียงใกล้จะหมดแล้วแบบว่าปลูกผักไม่ค่อยได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วคนที่เนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมอาจจะแบบแชร์อาหารให้คนที่มาอยู่ด้วยไม่ได้แล้วพระเอกก็เลยออกปากว่ามีที่หนึ่งที่ให้คนพวกนี้ไปอยู่ได้ก็คือที่ไฮเวย์พูดกับใครไม่เป็นไรช่างมันพูดคนเดียว ไม่เป็นไรนี่อะไรประตูอะไร What's this? Another relic of the fallen. สิ่งที่เรียกว่าดันเจียนแน่ๆเลย We won't be able to use any magic here. Another thing to worry about, as if the absence of ether didn't ทำไม cause ที่นี่มัน enough แบบเป็น problems. ซากปรักหักพัง Take ไม่ away the lad's life force, and problems are all that's left. เขาบอกว่าใช้เวทมนต์ที่นี่ไม่ได้ด้วยนะจริงเหรอว่าใช้เวทที่นี่ไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะขออนุญาตดูที่นี่เรียกว่า Deadland ครับ Barren Waste where no life ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่เวทมนต์ทั้งหมดไม่สามารถใช้ได้ดินหรือน้ำต่างกลายเป็นสีดำI can hardly imagine what this place used to look like before the blight took it. I remember. It was beautiful. ที่นี่เคยสวยกว่านี้เหรอหรอ There it is. Phoenix Gate. นั่นไง Phoenix Gate. Where it all went wrong. Come on, Clive. ไปกันเถอะ Clive. It's time to discover the truth. ได้เวลาค้นหาความจริงเท่จังวะโอ้โหเราสามารถวาร์ปไปไหนก็ได้ไปฟินิกเกตได้เวลาค้นหาความจริง ทำไมมองอย่างนั้นวะคนออกแบบคาแรคเตอร์นี่ซากประตูฟินิกเกตทำไมถึงเรียกซากประตูฟินิกเกตวะซากของฟินิกเกตสิIt's almost as if time had stood still. I suppose no one had any cause to return here. No. It's just as I left it. มีฉันคนเดียวที่รอดชีวิตอะไรอ่ะLet's have a look around. ไปดูรอบๆกัน
เขาเรียกอะไรความทรงจำที่มอดไหม้เหรอ Could I have done this? ฉันทำสิ่งนี้เลยเนี่ยโอ้โหพระเอกแปลงร่างไงก็เลยเละสัญลักษณ์ของครอบครัวทอโก้เจออะไรอ่ะ What is it, Torgal? อะไรอ่ะ Clive. อะไรอ่ะ That's him. นั่นเขาไงไป He's the only one who can tell me what happened. เขาคือคนเดียวที่บอกกับฉันได้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันต้องรู้ให้ได้ไปมึงไม่รู้หรอกว่าคนในผ้าคลุมคือโจชัวกูรู้แล้วเพราะมันเปิดผ้าคลุมให้กูดู Where is he? ไปไหนแล้วอ่ะ Nowhere to be seen. Damn it! He's like a bloody eel. What is this place, anyway? Some sort of shrine? นี่คือที่ไหนอ่ะ Sorry. You've never been here before. This is the Hall of the Gate. หอไปเกตเหรอประตูเหรอไปไหนอ่ะ It's a relic of the fallen. Only the Phoenix's dominant can open it. Only the Phoenix dominant can Hence open the castle's name. This was where Joshua was supposed to... Yes. He would have stepped through this door the next morning and listened to the words of our ancestors. Would you have gone with him? No. The apodatory is holy ground. None but the dominant may enter. I and the other shields would have stood guard here and prayed for my brother's safe return. เหมือนเข้าไปขอพร Where นะ the ค hell รับ did he go? Perhaps he went inside. He couldn't have. He'd need the power of the Phoenix. หรือว่าผู้ชายนั้นเข้ามาในประตูนี้เข้าไปไม่ได้หรอกต้องมีพลังของฟีนิกซ์อ้าวมึงมีนี่ไครฟ์ฟีนิกซ์ให้พรมาชื่อมันเท่มากเลยอ่ะแฟนตาซีมากเลยอ่ะโอ้ชอบ Thank you, Joshua. ขอบคุณนะโจชัว Are you sure about this? แน่ใจนะ Nevermore. เอาเข้าไป2 คนได้ด้วยเขาบอกว่าเป็นประตูที่เหล่าโดมิแนนต์น่าจะสามารถผ่านเข้าไปได้เท่านั้นแล้วประตูนี้ต้องมีพลังฟินิกซ์ถึงจะผ่านได้ The Hall of Ancestor เหมือนเขาบอกว่าจะต้องลงมา Let's see if this one opens. เหมือนเขาบอกว่าวันก่อนที่จะเกิดเหตุอะวันต่อมาเนี่ยตัวของโจชัวเนี่ยจะต้องเข้ามาที่นี่เพื่อแบบเหมือนรับพรจากใครหรือจากอะไรสักอย่างที่อยู่ในนี้ Could this place really be a fallen ruin? You could hardly อลัง call it การจังวะ It's perfect. Like it was built yesterday. โอ้โหขี้เกียจดีไซน์อะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย Have you ever seen anything like this? เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมโอ้ซาวด์แท็กอะไรอะตัวอะไรอะไม่น่าใช่แล้ว Jill? Jill
do we do? เอาไงดิ เปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยโอ้โหชุดแม่งโหอย่างกับดูหนังเลยอ่ะมีอีก More trouble. That's enough. How can these things still function? How can any of this? This must be what the fallen ruins were like before they fell. Oh, ต้องยอมจริงเลยอวยชิบหายเลย ยอมนั่นแน่โอ้ศัตรูโหดด้วยนะเอาใครก่อนเอาตัวนักเวทก่อนปึ้งชุดมันเท่จังโอ้อลังการงานสร้างตัวเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆป่ะใช่ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ Then let's give it one. Not this time. โอ้ย Keep your distance, boy. Not this time. อุ้ยชอบ That'll help. A little help. มานี่Too slow. โอ้ย Come on. That's better. เก่ง Too slow. Not this time.
ข้างที่หลบไม่ได้เฮ้ยDoes any of this make sense to you? เอาเรื่องมาก Let's find the hooded man and leave. นี่จุดประสงค์หลักคือตามหาผู้ชายใส่ฮู้ดนะนี่อย่าให้เก็บแสดงว่าข้างหน้าของจริงอุ้ยเฮ้ยบอม Whatever they are, I don't think they're friendly. โอ้คิดถึงมากเลยนี่คือมอนสเตอร์คู่ใจเกม Final Fantasy ครับเวลาโจมตีเขาแล้วจะยิ่งตัวโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาไม่แพ้ไฟเห็นปะวิจะระเบิดแล้วระเบิดไม่แพ้ไฟแต่ว่าใช้ดาบฟันไฟใช้ดาบไฟฟันถูกแล้วใช้ดาบไฟฟันเข้าเฉยเลยเมื่อกี้แต่ยิงไฟไม่เข้าเมื่อกี้คือบอม Would Joshua have had to run this gauntlet too? No. At least not that I ever heard about. I imagine the Phoenix would receive a warmer welcome. อะไรอ่ะต้องเหยียบอันไหนอ่ะHere we go again. Where will we end up this time? ขึ้นลิฟต์อีกแล้ว Surrounded by contraptions hell-bent on murdering us, I expect. Could the hooded man really have taken this path? We won't know until we've followed it all the way to the end. Come on, let's keep looking. ถ้าโจชัวเข้ามาจะได้เหรอโอ้โหนี่แบบทดสอบเลยเนี่ยโอ้โหสัสอุ้ยโอ้โหโอ้ย Too slow. Not this time. โอ้โหแม่งเก่งมากเลยดี
ใครไปบ่นง่ายวะเนี่ยเริ่มยากแล้วโอ้โหใครไปบ่นง่ายเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยอุ้ยอุ้ย Look out! There's more of them. They'll fall like the rest. Not this time. เอาเรื่องเหมือนนะพวกเองเนี่ย ขอใช้ไฟฟันได้ นี่น่าจะเป็นดันเจียนนะแบบมันเล่นยาวอ่ะ Better already. I don't like this. ฉันไม่ชอบเลยเจ๋งว่ะ Seems the feeling's mutual. อุ้ยไอรอนไจแอนต์มาดิมาโอ้ท่าอะไรวะเนี่ย This time. ก่อนนะโอ้โหโอ้ยเจ๋งว่ะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะมา
ฮ้ย It's drawing in energy. ไอ้เหี้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ This is our chance.อุ้ยมองไม่เห็น Too slow. Not this time.โอ้โหอย่างเท่อะมันยากดีนะมันเริ่มยากแล้วครับไม่พังด้วยนะแค่เครื่องดับไปเฉยดำ It's done. What are these creatures? And why do they keep attacking us? สิ่งมีชีวิตไอ้พวกนี้คืออะไรแล้วทำไมมันถึงจ้องจะโจมตีเรา They're probably asking themselves the same thing. We're the ones trespassing here. They're just protecting their home. เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับดำเล็บติดดำมันข่วนประตูแล้วมันก็เล็บติดเอาออกไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นไรลูกจะเอ็นดูกำลังมันเลยพี่ดำเลยสงสารข่วนประตูเล็บติดมันเป็นไหมพรมไงครับ
Jill, look. จิวดูนั่นสิไหนมีอะไร Is that some kind of mural? อะไร It's อ่ะ worth a closer look, whatever it is. มันคืออะไรกาลูด้าเหรอโอ้ไม่เก็บโพชั่นด้วยว่ะใช่ไหมกาลูด้าแหละประตูมีสองทางซ้ายกับขวาต้องสู้อะไรสักอย่างหนึ่งอะรามมันเป็นวงกลมอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ดำจะเข้าบ้านมาดำมาดำมาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเย้เก่งจังเลยรู้เรื่องนะนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้เรียกนะนี่อยากเข้าว่าร้องนะนี่ยังอยู่กันหรือเปล่าอะไรอะ Right then. Rich wasn't like the others. It would seem this place holds even more secrets than we thought. Better already. Look out! It's over.
โอ้โหเลเวลอัพอย่างนี้เลยเหรอขึ้นหรือลงต้องขึ้นปะ What have we here? Another fallen wonder. ชอบจริงๆเลยแล้วไงแล้วกลับไปประตูปิดอีกรอบนึงอ๋อไม่ใช่อ๋อต้องเปิดประตูทีละบานทั้งหมดมีกี่บานThis might take a while. Stay down. มอนเหมือนไก่กาคิกกี้อะ Lights. Light Well, that did something.อะไรอะประตูข้างหน้าเหรออ๋อนั่นไงใครมันสร้างไว้ เชื้อเชิญ So, it isn't a dead end after all. ไปไหม Apparently not.กาลูด้าจริงด้วยใช่ปะApodatory ตัวอะไรอ่ะ It all seems to lead to this room. And look what's in it. อ๋อมันเป็นคำทำนายหรือเปล่าเดี๋ยวกันนะจำไม่ได้มันเคยปรากฏ How ตัว old do you suppose this is? 1,000 years? เนี่ยthousand year I don't know. ไม่รู้เหมือนกัน Never seen anything like it before. ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน Who is that in the middle, do you think? ใครอยู่ตรงกลางอ่ะ Some sort of god. ดูเหมือนเทพเจ้าเลยอ่ะว่ะปวดหัวแล้วใช่ไหม เวลาหยุดYou're him. The second dominant of fire. Who are you? แกเป็นใคร You VRU คืออะไรวะ What? อะไรอ่ะอุ้ย I'm back.
Joshua! Stop it! Please! Stop! อุ้ยเฮียทำดีจังวะ I did this. I killed him. โอ้ย Joshua chose me to be his shield. จนชวนเลือกฉันให้เป็นโล่ He gave me his blessing. เขาให้พร And กับฉัน asked me to keep him safe. แล้วขอร้องให้ฉันปกป้องเขา I should have protected him that ฉัน day. ควรจะปกป้องเขาในวันนั้น It was my duty. คือหน้าที่ของฉัน โอ้โหด้านมือชัวร์ๆไอ้เหี้ย Clive. โอ้โหโดนเล่นงานอยู่แน่เลยจิตใจ I'm sorry. ฉันขอโทษ I failed you. โอ้ยฉันทำให้เธอผิดหวัง Joshua died. I killed him. And I blamed another for what I did. To spare myself the guilt. โอ้ย I feared that by accepting it, I would lose what little was left of me. So I ran from everything. หนีจากทุกสิ่ง And now? Are you ready to accept the truth? นายพร้อมที่จะรับความจริงหรือยัง ใช่ I know it won't be easy, but ฉัน it's รู้ว่ามันไม่ง่าย what I must do แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร so that Joshua's soul ท่านนั้นเป็นวิญญาณของโจ can ชัว finally rest in peace. ท่านนั้นจะทำให้วิญญาณของโจชัวไปสู่อิสระได้ ไปสู่ความสงบได้สิง่ายไป อะไรอ่ะ ชื่อมันเท่อะครับ มันทำดีอ่ะ มันอวย คืออะไรอ่ะ อะไร No matter how bitter the truth that awaits me, I will press on. ยอมรับแล้วเหรอ อ๋อ ฉากนี้ Come, Ifrit. Show me who you truly are. โ
ลงมานี่หางโอ้กูว่าแล้วกูสาดหลบได้ตั้งหลายทีมาขอจบแบบเท่ๆหน่อยสวัสดีครับแจ็คเก๊กโอ้โหStill you deny it. Even when the truth's staring right at you. Come on, Clive. Face your fears. Not this time. I see. You'd have me learn by example.
ยบันวิโอ้ยโอ้โหพลาดโอ้โหท่าแบบอลังการเฮลไฟโอ้โหEscape, eh? ไม่หนีนะ It's all right. ไม่เป็นไร I'm done running from you. ฉันเลิกวิ่งหนีจากนายแล้วมันเข้ามาคุยกับตัวเองมากกว่า Together, then. ด้วยกันโอเค พลังใหม่ได้เวลาตามหาแล้วว่าเราคือใครเขาเรียกว่าลิมิตเบรกครับอย่างเท่กูก็มี Show yourself, Ifrit. Show yourself, Ifrit. โอ้ยคนไฟบินมีคนเดียวเหรอมีคนเดียวเหรอมีคนเดียวเหรอ
คนเดียวเหรอพระเอกไม่ต้องตะโกนขึ้นมาพระเอกพอแล้ว Come to me Come to me อีฟิตแกไม่ใช่อีฟิตฉันนี่แหละอีฟิตก็แปลงร่างได้มาซัดกันไปดินี่หมัดซ้ายอัปเปอร์คัทเลยดิคนลุกเลยอะปวดขี้ในที่สุดเจ้าก็ยอมรับความจริงเอาใครคุยกัน Limitless Power Clive, are you all right? เวลาหยุดหมุน จิล It's nothing. I'll be fine. No more chasing shadows. The hooded man isn't here. We should go. แสบตา Clive, are you sure you're all right? Whatever it is, you can tell me. I had a hard enough time telling myself. I awakened as a dominant of fire, right here in this castle, and I've been running from it ever since. But now I know for certain who I really am. The second icon of fire, who killed my brother and burned this castle to the ground, was me.
Ifrit. Clive. I took so many lives that night. And destroyed so many more. Including yours. And I must atone for the crimes I've committed. But not before I learn the whole truth. How can a second icon of fire even exist? And why was I chosen as its dominant? Who is the hooded man who brought us here? And what does he want? I need to know. And since I'm still breathing, I might as well make myself useful. We'll find your answers together. I want to learn the truth too. There'll be time enough for atonement when we're done. I was hoping you'd say that. I don't think I could do this without you. You never were one to hide from the truth. Even when we were young. And you haven't changed a bit. You're wrong. I have changed. But I don't want to be that person anymore. The things she did were unforgivable. And yet, they're what brought us back together. Thank you, Jill. If he is here, then the disturbance I felt at the care must have been confounding. The hour is later than I thought. Ow.มีสองคนอะไร Tell me, who did this, or I'll see you suffer the same fate. The man who delivered the coffer said... He said Sid paid him. อย่าบอกนะว่าหัวเบเนดิก้า I let you run amok with the rest of your rats, and this is how you repay me? Find out where he is. อย่าบอกนะหัวเบเนดิก้า I'll crush him, flay him, rip out his heart, him and all his filthy brood, and send every last one of them to out. No! Yes, yes, my lord. ชัวร์มันบ้าขนาดนี้น่าจะเป็นหัวของเบเนติกชัวร์ใจสลายหัวเบเนดิก้าชัวร์ใช่ไหมชัวร์นี่ไงเบเนดิกต้า
So, what next? We return to Eastpool. I promised the mayor I'd talk to him again. About Lady Hannah amongst other things. Though she may be loath to leave, I can't help thinking she'd be safer with Sid too. All right. We should arrange an introduction then. เมื่อกี้เขาบอกว่ามีคนเอาหัวของเมเดติกตาก็คือตัวกราด้าครับไปให้กับอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศไอ้ประเทศไททันอ่ะที่เขารักเมเดติกเหมือนกันนะครับแล้วก็คนนั้นมันก็โกรธใช่ไหมก็เสียใจบอกว่าฉันอุตส่าห์ให้แกมีชีวิตอยู่รอดทีนี้ไททันมันก็จะฆ่าทุกคนที่อยู่ในไฮเวย์ครับที่เราเมืองที่เราไปซ่อนอ่ะน่าจะมีตัวละครที่เป็นเหมือนนิ้วก้อยนะผมสัมผัสได้ว่ามีคนเสี้ยมให้เกิดสงครามอยู่ซิดไม่น่าตัดหัวเมเนติกแล้วก็เอาไปให้ไม่น่าตัดหัวแล้วก็เอาไปให้อ่ะเพราะว่าซิดเป็นคนที่ไม่น่าใช่การทำแบบนี้อันนี้คือเปิดสงครามไปนะเอาหัวมาให้อ่ะ Torgal, what is it? อะไรอ่ะ Nothing good, I'll wager. Come on. โทก็เป็นไรอ่ะผมไม่ให้พักเลยชอบจังเลยเฮ้ยอย่าบอกนะเมืองโดนไฟไหม้โอ้ยตายอีกแล้ว What happened here? Imperials. You'll pay for this. We've got a live one. What are you doing here? Answer me. ทำไมมาฆ่าคนพวกนี้ Remember our orders. No survivors. ได้รับคำสั่งให้ทำลายคนทั้งหมู่บ้านเลย Stay down. Give them all you've got, boy.ฮันน่าอย่าตายนะลุงอย่าตายนะโอ้ตายหาหมดเลย Thought you could escape us, did you, Branded? You were born a slave, and you'll die one. Kill all the ducal dogs. Ducal dogs. ได้ครับ Hey, we're innocent people. ขอบคุณครับแจ็คนั่งดูด้วยโอ้โหขอบคุณมากนะฝันดีนะ It's over. Stay down. It's over. แข่งแม่งฆ่าไม่ให้หมดหมู่บ้าน Keep your distance. ขอบคุณครับฝันดีครับผม Stay down. Put them all to the sword, bearer or no. Too slow. ทำไมเยอะจัง Stay
อธิบายนี้โกงไงเฮ้ย Must burn the bearers and those who sheltered them. By Empress Annabella's command. อานาเบลล่าคอมแมน My mother ordered this. Why? Clive. It can wait. Too slow. Oh, ยังโกงไม่โกงหรอกมั้งGive them all you've got, boys. อุ้ยมันเชี่ยสมเป็นอุ้ยหูยังโดนอีกเหรอเดี๋ยวลองไปอ่านว่ามันโกงขึ้นยังไงมีใครรอดบ้างเนี่ยเรียบร้อยฮันน่ากู I'm sorry, Lady Hannah. มันเฮียใครเด่นไม่ได้เลย You deserved so much better. All of these people ตายทั้งหมู่บ้านเลยโอ้ better than my mother. พูดถึงแม่แล้ว We're too late. Gav. Clive. Acting on the orders of the Duchess, eh? We knew Eastpool was harboring bearers. Thought they were safe enough hidden up here, but someone must have let slip. If they'd have only come to us sooner, none of this would have had to happen. Fuck! My mother always did บ๊ายบาย despise แจ็คขอบคุณ bearers. ครับกี่โมงเนี่ย The way father embraced them when the other nations spat on them as slaves. เที่ยงคื The น way an accident of birth gave them a power that others lacked. But why kill everyone? They meant no harm. They just wanted to be free. This world judges that a crime punishable by death. Which is why we're going to change it. Gav, we want to help. Thought you'd got your own stuff to be getting on with. We do. But it can wait.
In that case, we should head back and tell Sid you've had a change of heart. He was always on it yet to join us. All right. And we'd best be quick. Last I heard, he was planning another excursion. What about the villagers? Aye. Can I leave yous lot to take care of things here? Of course. We'll make sure they get a proper burial. Thank you. All of you. When you're ready, then. Now, rats, lead me to your nest. Lord Kupka has a message for your leader. If only he knew where to send it. มึงนี่ถูกโกงชัดๆโดนสะกดรอยแล้ว To Sid Solar, then. We have a lot to discuss.ก็ดีนะครับ I heard Otto barking at his lot earlier. Flames to me!2633
1,200โอเคนั่นไงมีสกิลที่ไม่มีเดโมจริงด้วยโอ้โหสุดยอดมันมีสกิลลับมาด้วยเชี่ยมันแน่ๆเลยครับคือมันไม่มีมันมีสกิลที่โอเคโอเคโอเคแสดงว่าอันอื่นก็จะมีอีกครับอันนี้น่าสนใจโอ้เอาเรื่องอันนี้เอาเรื่องแต่ว่าเก็บตังค์ไว้เอาอันนี้ก่อนมาดูดินั่นไงจริงด้วยมีดาเมจปะโอ้ยนานอยู่นะโอเคออกได้ท่าใหม่มามีอะไรอัปเกรดบ้างคือเดี๋ยวฐานเนี้ยให้ผมเดาน่าจะโดนถล่มแล้วแหละ Go on then. Finished, are you? มีอะไรให้ตีบวกไหมเฮ้ยม็อกนี่คนนี้เขาชื่อม็อกเกิลนะเป็นตัวที่แบบอยู่ในทุกไฟนอลนะครับเป็นมัสคอตไฟนอลพอๆกับโจโกโบเลย Well, what do you want? Anything else? ม็อกเกิลโหดมากเลยนะตัวเนี้ยWas it? Take a seat, Clive. I'll fetch it. Young had so many uses. And how might this old soul be of service? อัปเดตเรื่องราวที่ไปเจอมา
What subject shall we consider today? The door to the shelves shall ever be open. พอดีกินข้าวยังครับ Don't mind me. Just taking a quick... We can keep running. Or we can walk through this door. This place is getting more crowded by the day. I tell myself the bustle's a blessing. There'll be time enough for quiet contemplation when I'm dead. So, did you find the answers you were looking for? I still don't know what to make of this gift, curse, or whatever it is I've been given. But there is one thing I can say for certain. I am a dominant, Ifrit. And there is nothing I can do to change that. It is a burden I must bear until my dying day. Yeah, no. Spoken true. Forgiveness and in turn salvation can only begin with acceptance. It's a path we all must walk, no matter how colourful our histories. Sid, you once told me that you wanted to build a place where people could die on their own terms. I did. I've been thinking about that. Why not a place where people can live on their own terms? For 13 years, killing was all I knew. So obsessed with death that I never stopped to consider the lives of those around me. Lives that I see now were scarcely worth living. Be they bearers or beggars, most march blindly to their end, never realizing that they too deserve a choice. And I dare not turn a blind eye to their suffering any longer. So, atonement then, is it? That was the answer we found. The only one we need. I'll be expecting you both to pull your weight. And we will. Well then, with a sprinkle of fire and ice, this plan of mine might just work. เพลงไฟนอล What trouble are you looking to get yourself into now? The best kind. We're going to sneak into the Imperial capital and pay a visit to Mother. And the last of our farmholds in the eastern provinces has succumbed to the blight. Without their yield, you'll be hard-pressed to fill the capital's granaries before winter. If there is a capital by then, the black creeps closer as we speak. And yet you do naught but bawl and bluster. Your Radiance? If it is fertile land the Empire requires, we need but look south. If you mean the crystalline Dominion's holdings, we are bound by mutual accord. Theirs is a neutral state whose borders we are sworn to respect. Gentlemen, did we swear to see our people starve? Well, I really do think that...
The gates of Oriflamme buckle at the flood of those come seeking refuge from the Blight. If there is not grain enough to feed those within our walls, how, pray tell, will we feed those without? But instead of setting your minds to riddles such as these, you lock horns with an enemy from across the sea, sending our soldiers to the slaughter in their thousands. The Empire bleeds, and you sit here prattling like crones in a tea house. And you fancy yourselves leaders of men. Sanbreque is naught without her citizens. We are but their servants. If their land is being wrested away, it is our duty to claim new lands for them. Your Radiance! You cannot mean a war of conquest. That is exactly what I mean. It is time we expanded our dominion. This is the will of great Grieger. There will be uproar. Then we must find a way to distract the citizenry. But how much will that cost? And what of our legions? Shall we raise the furs? Well, someone will have to contend with the Dalmex. I will not keep you. You all have much to do. Where is my son? The Lord Prince is currently garrisoned at the Strait of Orther. If it please you, I can send word requesting his immediate return to the Holy Capital. That won't be necessary. Tell him instead to see to his wounds. Bahamut's strength will be needed again soon. As you command. I must have misheard. You mean to tell me that the Mother Crystals are the reason the world is dying? Are you mad? I have been called that on occasion, but no, not today. We've all seen it firsthand. Empty wastes where once were green meadows. Land drained so dry of its ether, not even the rats remained. But where was it all going? I spent years searching for an answer, until I saw it standing right in front of me. There, in the self-same crystals we look to for their so-called blessing. All right, listen. Take this crystal. How does it allow us to conjure magics? Answer, by drawing ambient ether from the air. And where do these crystals come from? That's easy. They're mined from the Mother Crystals. They're one and the same. Although admittedly this here fits more easily in the pocket. But the Mother Crystals are massive. Some as large as mountains. So you see the problem. Imagine just how much ether can be drawn by something that size. As to where it's all going, mind, well, I can't know everything, can I? We are taught that the Mother Crystals are divine. Their ether a gift from the heavens. For centuries, nations have fought and fallen for want of that gift. If what you say is true, how did no one else see it? Who says they didn't? Maybe the truth was inconvenient. Inconvenient to whom, exactly? The higher-ups? The gods themselves? So now you want to do something about the crystals? And what? We're not helping bearers and dominants anymore. I didn't say that. I made a promise and I intend to keep it. But if we continue down this path,
there's only one fate that awaits the realm. And we can't very well set our people free if they're all lying dead in a blighted ditch. Not if we want to create a place where they can live on their own terms anyway. Sort of defeats the purpose. So, if we have to bring the old world crashing down in order to build us a new one, what say you? Are you with me? โคตรแหกเลยอะมันแหกคำนบไฟนอลมากเลยครับ I suppose it's about time I repaid your faith. You could have just said aye. But it's nice to have you aboard all the same. What have I got myself into? I'm going to need more than a few potions for this. ปกติไฟนอลเนาะคริสตัลมันจะเป็นแบบพลังแห่งแสงปกป้องโลกมนุษย์เวทมนต์นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเมื่อกี้ถ้าอ่านไม่ผิดนะเขาก็จะบอกว่าสาเหตุที่เกิดเดดแลนด์เนี่ยครับเป็นเพราะว่าการใช้พลังคริสตัลถ้าเกิดไม่ทำลายคริสตัลเนี่ยโลกอาจจะดับลงไป ก็เลยคิดว่ามันก็แหกคำนบของไฟนอลดีเนาะอันนี้จะบุกไปเข้าไปใจกลางคริสตัลซึ่งมันมีเมืองก็คือคนที่เป็นมันจะเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดอะอยู่ตรงนั้นตัวจิวมันก็ถามว่าเอาใหม่ตัวจิวมันก็ถามว่าใครที่ได้ประโยชน์จากการที่ปกปิดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไอ้พวกสภาสูงอะไอ้พวกที่นั่งอยู่รอบโต๊ะเมื่อกี้ไอ้พวกที่เรียกตัวเองว่าแบบคนดีอะ อะไรประมาณนั้นตัวซิดก็บอกว่าถ้าอยากจะสร้างโลกที่ต้องการเนี่ยสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องทำลายโลกใบเก่าทิ้งก็ฟีลลิ่งเหมือนแบบอยากได้โลกที่มันอยู่กันอย่างสงบสุขใช่ไหมก็ต้องยิงคริสตัลทิ้งอะไรเงี้ยครับ You've lost a letter. Nothing too important, I hope. Not just a letter. I lost everything. There's a hole in my damn pack, and fool that I am, I didn't bloody notice. It can't be that bad, surely. How could it be any worse? I'm a courier. I carry things. If I can't do my job right, then what am I good for? Nothing, that's what. But worst of all, that letter I lost, it was for Sid. A letter he's been waiting on for days. Maybe if you retrace your steps. I'd scour Storm from coast to coast if I could, but there are curse breakers in the field, counting on my arrival. No. I'll just have to own up to Otto and Sid. They're gonna skin me alive. Fine. Tell me where to look. Are you serious? Thank you. It sounds like the hideaway could use those supplies. So, where should I start? Gotan's bales, perhaps? I took a tumble in the bushes when I was passing through. There's a chance my pack might have caught on something. If you can find everything I dropped, you'll be doing us all a favor. And if you can find Sid's letter, you'll be saving my life. If it's there, I'll find it. Wonderful. Now, I have to run if I'm to make my next delivery in time. I trust you can find your way to Gotan's bales.
Oh, and hurry, will you? Sid doesn't like to be kept waiting. I'm sure he doesn't. Unless they won't last very long out in the elements. I should make a sunbreak as soon as I can. โทษทีครับมันไม่นอนกันดีๆอ่ะมันนอนกันท่าประหลาดมากเลยป่ะกี่โมงละโอ้ยเดี๋ยวเล่นเควสหลักอีกสัก2เควสไม่ใช่เควสหลัก2เควสเล่นเควสลอง2เควสนี้ก่อนเควสสีเขียว2เควสเนี้ยแล้วก็ลงสตรีมดีกว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาต่ออีกนิดนึง He's never listening. Where are you, Randall? Randall, all right? ทุกอย่างโอเคไหม young man. ขอโทษทีนะหนุ่มน้อย I'm worried about my friend, you see. He left some time ago and hasn't returned. You know what it's like out there for a bear elf. จริงๆก็อยากเล่นต่อนะแต่ว่าแบบไม่มีคนนั่งดูด้วยก็รู้สึกเหงาๆไว้เล่นตอนมีคนดูดีกว่า Sad though it is. เพราะถ้าผมเล่นผมยิงยาวเลย The risk. The hideaway can't survive on goodwill alone. And though Karen does what she can, her coffers aren't bottomless. Wait. You were a soldier, were you not? In the Imperial Army? I was. Then I ask a favour of you. I'm too old to be ใช่หมายถึงแบบอยากเล่นแบบ8 ชั่วโมงอย่างเงี้ย Will you go and find him? คนเขาหายไปหมดแล้ว I'll do what I can. Oh, thank you. What can you tell me about your friend? His name is Randall, and I suspect you'll find him in Lostwing. He's been working for Quinton, the tavern keeper. He'll know something, I'm sure. I'll speak to him. Safe travels, my friend. And thank you again. So what God's forsake? Oriflamme. The holy capital. Lion Heart Tonic. Speaking of Oriflamme, if you ask me, some at Fowl's brew. Just go and see Otto. All right. I see I'm busy here. Not saying Fornian, do you?อะไรวะดาบใหม่อีกแล้วอ่ะก่อนนะมาถือดาบอะไรอยู่วะ Invidas Fine. Make it quick. What do you want? Should last you a good while. And? โอ้โหดูดาบดิ
สวย Take a seat, Clive. So you're really going through with it? Sid's been talking about bringing down a mother crystal since I've known it. But that's all it's ever been. Talk. He's convinced it's the right thing to do. We'll be leaving for the capital shortly. Well, you couldn't have picked a better moment. Seems the hiding the royalists gave him wasn't enough to dampen old Sylvester's spirits. His legions are on the march again, this time due south. Another war. All as the great Grieger wills it. Bloodthirsty little miss, that one. That's God's for you, innit? Still, might work to our advantage on this occasion. Wars breed chaos. On the front lines, and at home. With a fair wind behind them, a handful of like-minded ne'er-do-wells could melt into the back alleys of Oriflamme. No trouble. It's making it to the capital that's the problem. The checkpoint. That's right. Anyone travelling in or out of Oriflamme has to go through Northreach. Lucky for you, I might just know of a way. This. Well, no, not that. That gets you an audience with the Dane. And it's the Dane who'll see you safely through Northreach. I'll send the Stolas in the morning. Let her know you're coming. We go way back. And she's a true friend of the cause. I'm sure you'll get on like a house on fire. That's good of you, but who is this dame, and where will I find her? She's the proud proprietress of Northreach's foremost house of ill repute, the Vale. And she's quite a woman, if you know what I mean. A woman? Right. Right. Don't go blinding her with your charm now, lad. I'll be expecting a full report when you get back. I suppose that's everything. รีพอร์ตอะไรวะ Now to find Gav. Oh, you're the new lad, aren't you? Goat at your service. Well, at the hideaway service, anyway. Otto's put me in charge of reading through the reports sent in by our allies and picking out any problems that might warrant the attention of the curse breakers. And there's no shortage of problems, I can tell you. Anyway, if you're ever interested in taking a look over the list, just say the word. Reckon you could probably tick off the odd thing here. Quick look.คืออะไรอ่ะ Think you can help? Good to see you. Cheerio then. คืออะไรอ่ะ Very well. Learn your letter. Have you come for a tale? There is a rather fascinating excerpt I've been meaning to show you. You wish to study the tomes? Fancy giving us a hand? มึงจะ Anything ว้า catch ไป your หา eye? เหรอ ไม่เข้าใจ อืม
เป็นตัวแบบให้ดูไซด์เควสครับ Couldn't hurt us. So, I could. That'll tell him. อ่ะเดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่าไซด์เควสเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้ามาเคลียร์ไซด์เควสบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับบิดขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ